Insung phatah semdohna dingin, insung vaipoh ding dan het angai in ahi. Vaipoh ding dan helou mipa, ahilouleh minu chun phatecha vai ahom theilou ding, chule achate phatecha khoukhah theilou ding hi ahi. Hichun tuni hin insung kivaipoh dan jat chom chom thudol a houlimna ana nei u hitin. Hiche hi phatecha na ngai a ahile, na insung kivaipoh dan chu dih ahinam, semphat ding hoilai muna chu um am ti phatecha na hetdoh thei ding hi ahi. Leiset chunga mi lolhing atamjo hi insung kivaipoh dan phatah a kona hung seilen mihem ho ahiuvin ahi. Hia chu tunia hi minu mipa ten insung kivaipoh dan jat chom chom ho hi phatecha na het nauva, nang insung chu itobangin vaihom le chun pha ding ham ti chu phatecha na hetna, hichea chu insung na vai na poh a ahile, na insung chu lolhing ding hi ahi. Ahile tun abanchan insung vaipoh dan jat chom chom, insung kivaipoh dan jat chom chom um ho chu gasei taute. Akhatna a, thupeh khautah a kivaipohna insung. Insung bang khat hi khautah a kivaipoh hi ahi. Mipa ham ahilouleh minu ham chun ama het bou chu thu ahisah a, strict tah a vai ahom a, achate chun nu le pa seisei chu angai jeng diu hi ahi. Hiche phatecha insung khautah a kivaipohna hi aphatna khat aum vangin, aphatlouna jong aumin ahi. Chapang ho hi aneo pet le aphanan, ahung khan le tengule, hiche khau behsehna insung kivaipohna hi aphatlouna um hi ahi. Adeh insunga chu chate phatecha hin khoukhahna dinga chu insung strict tah a khautah a kivaipoh ding hi ahi. Amavang hichea lhahsamna chu ipi ham iti ahile, insunga chu khau behsehna bol lou ding jeng thil ho chu nasei a, nachate chu naha control val behsehna ahile, thilpha abol diu san jong chu, akhantouna diu san jong chu natuhtang thei hi ahi. Na control peh thei hi. Mi meidoi nasodoh thei hi ahi. Achang uva thil agel ngam lou diu, thusei ngam louna jong anei diu, thil bol ngam louna jong anei diu hi ahi. Hiche jeh a chu insung khautah a kivaipohna hi ichan ham geiyin aphatna um jongle, aphatlouna chu ipi ham iti ahile, nachate chun freedom of thinking, lunggel chamlhatna aman thei lou diu. Tengle athil bol thei nau chu ahi ding bang tah a aman thei lou diu. Kichatna, lungling launa anei diu hi ahi. Chule insunga chu napoh tup val a ahile, ahung khan le nauva pamlang agei tengule, insunga aning u akihal behseh jeh a chu, hitobang chapang ho chu gaphachom deh lou hi ahin, chamlhat val ahin bol kha diu. Hiteng chule insung khautah a kivaipohna chapang ho chu pamlanga ahung lhat nauva, gollhang nunga ahung hi tengule, ahinkho setna a jong hung pang thei kit hi ahi. Tengle in chu angai lou diu hi ahi. Chujeh a chu insung khautah a kivaipohna jong chu aphatna ichan ham um jongle, aphatlouna um e ti hetna chu ho chu hetthem angai ahi ti hi thu masapen tah in sei hi ahi. Tengle anina a sei nom u chu ipi ham itile, kinopchep tah a kivaipohna insung. Insung bang khat hi anop nop a sei jeng u, anop nop a chon jeng u, sum le pai man dan hen lang, neh le chah hen lang, houlimna hijongle, chate jong chun anu le pa um le um hih le anop nop a sei jeng u, anop nop a chon jeng u, anop nop a neh jeng u. Hitobang insung kinopchep tah a kivaipohna jong chu aumin ahi. Hitobang insunga kinopchep tah a kivaipohna a, mihem in anop nop a sei jeng adehsetna, anop nop a bol jeng, kiphona le kihilna himhim jong umlou, mohmot chon chon jeng u. Hitobang insung chu ipi ham, insunga chonchat vaina um ding hi ahi. Chate chun kinopchep tah a kivaipohna, nu le pan amopohna tonglou, achate jong chu anop nop a um jongle phoh lou, hil lou, tam lou. Hitobang insunga chu chaten chonchat vaina anei ding hi ahi. Chujeh a chu kinopchep tah a kivaipohna insung hi, insung kivaipohna dinga phalou hi ahi ti hi seinom uvin ahi. Tengle athumna a seinom u chu ipi ham itile, hoitup gotval insung kivaipohna um kit in ahi. Hitobang insunga hi khautah a kigahchahna a insung kihoitup goval, achate jong chu agah vahdoh chet ding jong, kholai alen ding jong ajah da. Ahilouva ahile mi toh akivop diu jong aja ada. Ahilouleh mi toh akiloikhom diu jong anu le apa chun aja ada. Hitobang insung hi kihuitup got val insung kiti hi, insunga chate chu aphat diu deivalna jeh a kibol ahi. Hinla hiche a jong hi alhahsapna um ahi. Hitobang insunga hi chapang ho ahung chamlhat kit ngal teng u chule tuhtang jou hoi hilou hi ahi. Ajeh chu aneo peh nauva chu ahoitup got val jeh a chu ahung pilhin ding teng le nungah gollhang bang ahin bol teng ule aning u kihal tuntun jeng a. Chujeh a chu insunga kona chu chamlhatna nei a nu le pa nel thei a um a, atha ahung kidat thei uva. Ahilouleh nu le pa nel thei dia aum teng chule hoitup val gotna lama chu, ale lama chu setna lam jong amano thei hi ahi ti hi iga het diuvin nom uvin ahi. Adih e, chate chu phatecha discipline noiya pui ding ahin, hoitup ding ahi, ahi ventup ding ahi, amavang mihem nanahna chu gancha tobanga bol lou ding hi ahi. Gancha chu nahoitup val thei hi ahin, mihem chu nahoitup val gotna ahile ale lama chu setna jong hithei hi ahi. Chujeh a chu nachate chun mi toh kivop dan jong ahet ngai chu. Na insunga nathuneina noiya aum peh nauva, chapan peh nauva chu mi toh kihou dan jong ahet u, mi toh kiloikhom dan jong ahet u ngai chu. Achuti louva ahile hiche ho chu nahoitup got val a ahile ajo teng le teenage ahung hi teng, nungah gollhang bang ahin bol teng u chutile a insung u chu akihoitup val jeh a aning u kihal chu. Aning u akihal teng kholai ngaina ahin nei diu hi ahi. Chujeh a chu nu le pate hon het ding khat chu, hoitup val igotna lama chu nu le pate chu humpi tobang leuva umkhah ding chu tijat um a chu. Nachate chu toh natot khom thei ding, nachate chu toh nakichep khom thei ding, nachate chu toh nanui khom thei ding ngai ahi ahi. Hijeh chun tunia nu le pate koma kasei nom chu, nachate phatalou hen nati lama nahoitup got val a nachate nakimo kichatsah chu dihlou hi ahi ti hi tunia hin seinom hi ahi. Tengle alina a seinom u chu ipi ham iti ahile, kidonda insung kivaipohna. Insung kivaipohna himhim chu donse a neilou. Minu mipa tamtah hin amopohna hetlou chu. Achate chu iti um hen lang hen la donda jeng, insung khohsahna himhim umlou. Kholai langa chu la, akhohsah jeng, insung gelkhohna umlou. Chate chu ichi chon hen lang hijongle khohsah lou. Chate chu iti um jongle khohsah lou. Ati ti ti tante, tia kivaipohna insung. Hitobang insunga kona hung seilen chapang ho chu lamvai nom ahi ahi. Hiche a chu kum ni ahi. Insung kidonda, kivaipohna. Ache banga mo che ahi jeng a. Hitobanga amo chen khom maimai hi a. Minu mipa jong chun achate khoukhah ding khohsah lou. Iti chon jongle khohsah lou. Achamcham uva hung khanglen dinga akoi jeng. Tengle chaten jong nu le pa jabolna jong ga nei tum lou. Hitobanga chu mohmot chon chona um kidonda insung kivaipohna kiti chu kichat umtah ahi ahin, hitobang insunga kona hung seilen chapang ho chu lamvai nom uva ahi ti hi het diu hi ahi. Chule achaina a, hiche isei nom pen khat na chu hi ahi. Pankhoma kitup tah a kivaipohna insung. Hiche hi insung kivaipohna dinga deium tah khat chu hi ahi. Insunga cheng ho chun ama ama dinmun cheh akihet nauva, ama ama mopohna cheh akihet nauva, nu le pan jong achate chu ngailutna neitah a akhoukhah uva, atilkhou uva, tengle chate jong chun anu le apa chu jabolna sangtah ape uva, anu le pa thu angai uva, insung chu kingailutna le kipumkhatna, kijaboltona, tengle kiheboltona um ahin, hitobang insung kiti chu kivaipohna dinga deium tah insung hi ahi. Chea chu insung kivaipohna chu phahen iti ahile, phatecha minu mipa ahin chate ahin pankhom ding. Eima eima dinmun cheh chu kihet ding. Eima eima mopohna cheh chu kihet ding. Kijabolto ding, kingailutto ding, kipumkhat ding. Hiche hi insung kivaipohna dinga deium tah hi ahi. Hitobang insunga kona hung seilen mihem ho chu ahinkhoa phatecha chondan hoitah a kijildoh a, hinkho a lolhinna anei ding ahi. Hitobang insunga chu khat le khat kingailutna um a, kijatona um a, thu le la a kitilkhoutona um a, taokhomna um a, nehkhomna um a, nuikhomna um a, kichepkhomna um a, tengle natohkhomna um ahi ahin. Alen aneo chu lunglhaisel a kipah tah a um thei ahin. Hiche a chu minu mipan jong insung chu nom asah ding, chaten jong insung chu mun dang dang sanga nom asah ding ahi ahi. Hitobang chu ahi insung dihtah, Christian insung kivaipohna ding chu. Hitobang insung a hin nu le pa jabol in aumin, chule chate chun ngailutna anu le apa a kona lhasam louhel in amun, kithutoh tah le, ahilouva ahile kipumkhat tah in, kikhoto them tah in, kingailuto tah in hitobang insung chu chengkhom uvin, hiche insung kivaipohna chu nu le pan jong nom asah in, akipah in, chate jong alolhing thei in ahi. Tunia achaina pena kahin seinom chu, adehset a minu mipate dinga kaseinom chu, ka insung kivaipohna hi dih ahi nam, lhahsamna ipi um am, kalhinlelna ipi um am ti hi nu le pate hon ingaito diu hi ahi. Chutengle chate hon, insung a hin itobangin chonchan nei inge katin, itobangin um leng ka insung kivaipohnau hi phatecha che thei ding ham ti phatecha chaten jong anu le apa jabol uva, anu le apa thu angai diu hi ahi. Insung kivaipohna akitup teng chule insunga minu mipa jong chu jabolna sangpen chang intin, chutengle chate jong phattheibohna sangpen chang diu hi ahi. Tunia insung kivaipoh dan jat chom chom ti thudol a houlimna inei u ana ngai ho jouse, na umna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.